Ya'ahowu fefu. Ya'aga moroi ba Satlantas Polrestabes Medan, mawucöga ena'ö lö fatöfa khöda Covid-19, ma'andrö khöda fefu. Soföna, böi mi'ae baero nomo na lö guna nia si'ai. Zi kedua, oguna'ö masker na möi'ö baero moroi ba nomo. Zi tölu, zago gotaluamö ba niha, böi owulo-wulo. Zi öfa, asese'ö sasai dangamö. Zi lima, böi bawaya bawamö na lö si barasi ma steril dangamö. Zi önö, böi mi'angawuli ba mbanua. Tatötöna ena'ö tola tebato dungö Covid-19, ba tola tabawaya halöŵöda si manö si to'ölö. Hulö si manö da'ö, saohagölö, ya'ahowu.